Sut ydych chi'n teimlo? Dyna'r cwestiwn mae arolwg newydd wedi gofyn I filoedd o blant cynradd ar draws Cymru. Ac mae'r canlyniadau'n dangos bod rhai plant ddim bob amser yn hapus. Dyn ni wedi dod I ysgol gynradd Castell Nef I glywed sut mae'r disgyblion yma'n edrych ar ôl I iechyd meddwl nhw. Felly, be mae'r criw yma'n neud I gadw'n hapus? Rwy'n hoffi canu, chwarae offeryn, o'i wneud dawnsio neuadd ac o'i wneud drama. Dwi'n chwarae chwarae'n gyda'r ffrindiau briodydd fi. Rydw i'n wneud grŵp drama I wneud I fi'n teimlo'n hapus. Bwysig iawn yn y bywyd, oherwydd bod ti angen bod yn iach I cael bywyd neis. A bod yn heini a popeth. Mae canlyniadau'r arolwg yn dangos bod llawer o blant Cymru yn hapus, mae nifer yn gallu teimlo'n bryderus, yn unig ac yn profi diffyg hyder. Mae 1 o bob 3 yn teimlo'n bryderus, yn drist ac yn ofidus yn aml, ac roedd 7 o bob 10 yn cael trafferth cysgu'n aml. Nôl yn ysgol gynradd Castell Nef, mae ganddyn nhw amrywiaeth o ffyrdd I wneud yn siŵr bod pawb yn gofalu am ei gilydd. Yn y bore ni'n cerdded mewn i'r dosbarth a mae potiau mas a ni'n cael ffynloli gyda enw chi arno fe a ti roi e mewn. Mae'n hapus, drist, sal a grac. Os ydych chi ddim moyn rannu'r teimladau, ti'n gallu ysgrifennu ar sticky note a roi e mewn bocs. A beth yw rhai o'r pethau gallwch chi wneud I gefnogi eich ffrindiau sy'n teimlo'n isel? Bydd ni'n fel chwarae gyda nhw, fel dweud wrth nhw wyt ti moyn ni chwarae neu. Neu gofyn ydw i'n gallu gwneud unrhyw beth I helpu fi. O fynd am dro, gwylio ffilm neu sgwrsio gyda ffrind, mae lot gallwn ni wneud I godi calon. Ond cofiwch, os ydych chi'n pryderu, siaradwch â rywun. Mae mwy o gymorth hefyd ar wefan Stwnsh. Mae gweithio ar ffarm yn gallu bod yn beryglus. Cerbydau yn teithio ar ffyrdd ansefydlog ac anifeiliaid yn gallu gwneud pethau annisgwyl. Mae gwybod sut I gadw'n ddiogel felly yn bwysig iawn. Trio ddysgu hynny I ffermwyr ifanc fel rai Medroelyn yw nod gêm bwrdd newydd, yr ystafell ddianc neu escape room mewn bocs. Mae'r gêm yn llawn pws a heriau gwahanol, rhai yn neu gyda rhifedd, rhai yn neu gyda llythynedd, a maen nhw gyd yn seiliedig ar trosglwyddo'r neges na o diogelwch fferm I bobl ifanc. Prif bwrpas y gêm yw targedu yr oedran penodol na, felly plant rhwng 10 a 28 mlwydd oed, a trial cael y prif themau a prif negeseuon diogelwch ar y fferm ar draws iddyn nhw, ond cael y negeseuon na ar draws mewn ffordd hwyliog ag ysgafn gobeithio. Mae rai o aelodau Medroelyn yn dweud bod angen gwneud rhywbeth I sicrhau bod pobl yn gwybod am beryglon y ffarm. Dwi'n gwybod o experience bod lot o bobl ar y fferm yn euog o ddim gwisgo helmed ar y quad. Fi'n gwybod, os ti'n mewn hast, mae rhaid ti stwmpo ar y quad yn mas checo defed, ond mae fe'n bwysig gwisgo fe. Ond trwy wneud trwy ffordd gêm, mae fe'n ffordd hwylus o ddysgu gwiro profiadau a beryglon y gweithio'r fferm. Byddwn ni'n gweud bod agwedd I hyd gyda pobl ifanc. Mae pobl ifanc yn meddwl bod nhw'n mynd I fyw am byth y fe, mae'r blynydde mawr o flaen nhw I gyd. Mae nosweithio fel hyn o fi'n credu yn mwy grounded fydden ni'n gweud, yn dangos nhw beth gallai digwydd. Nod y gêm yw newid ymddygiad pobl ifanc cyn gweithio ar ffermydd fel oedolion. Bydd y gêm ar gael I bob un o glybiau ffermwyr ifanc Cymru gyda'r gobeith o atal anafiadau diangen ar y ffarm.